skoro walka w MMA w derbach Krakowa nam dała tyle przyjemności, to zostajemy i w tej formule, i oczywiście w derbach, ponieważ mamy Jakuba Wojtaczaka, reprezentującego Kotwica MMA Team, i Jarka Maciusika, reprezentującego Grappling Kraków. Widzimy taki badawczy początek. Bardzo czujnie, bardzo dużo przyruchów, ale to z kolei nie są takie nerwowe przyruchy właściwie wynikające z nerwówki, tylko naprawdę też wygląda dużo bardziej poukładanie technicznie. Każdy przyruch jest przemyślany, przewidziany, a jest to tylko właściwie elektryczne przyruchy nerwowe. Powolutku będą nam się tu otwierać coraz mocniejsze ciosy, coraz odważniejsze wymiany. Ładne teraz zejście z linii ciosu, zakończone ciosem sierpowym. Chyba pierwsze kopnięcie pojawiło się w tej walce. Do tej pory była próba boksowania się nawzajem, nie było próby obalenia, nie było próby kopnięć, tak jak powiedziałem, pojawiło się do tej pory tylko jedno. No, zaczynają śmigać te ciosy, jeszcze nie dochodzą czysto do celu, ale coraz więcej. Przypominamy, Wojtaczka żółte czy też złote owiki, Maciusik niebieskie czy też srebrne. W każdym razie każdy z zawodników potrafi zostać wyraźnie odróżniony. No, po fryzurze też można panów rozpoznawać. Jest skromną, wręcz tak delikatnie zahaczył Wojtaczka faktycznie takim delikatnym calf-kickiem na łydkę, ale faktycznie wydaje się, że większą wymowę, większą moc, większe zagrożenie mogą mieć akcje bokserskie ze strony obydwu panów. Maciusik troszeczkę odważnie rozpędził się, zaczyna faktycznie przejmować kontrolę nad oktagonem, spycha Wojtaczkę troszeczkę do obrony. No tak, widzimy tutaj mocne wymiany bokserskie, no i głównie właśnie runda oparta na boksie, ponieważ malutko myślę, że jest to runda przede wszystkim oparta na pracy na nogach, na dystansie, na dystansowaniu i faktycznie próba szukania boksu, który najczęściej jest nieskuteczny przez to, że większość ciosów pruje powietrze. Zawodnicy zbyt dobrze w defensywie pracują na nogach, może być zbyt słabo w ofensywie i dlatego zawsze brakuje tych paru centymetrów. Ta pierwsza runda czysto stójkowa, nie było prób sprowadzeń, a tym bardziej parteru. Stójkowa, ale mimo wszystko bardzo badawcza, cały czas bardzo bezpieczna. Dużo pracy na nogach, dużo dystansu, dużo zaczepek. No i tutaj widzimy te najlepsze akcje. Czyli tam, gdzie te ciosy dochodziły celu tak naprawdę, ponieważ tych akcji było całkiem sporo, ale mało skutecznych. Tak, odsetek trafionych ciosów był tutaj niezwykle niski. Pytanie, czy taki słaby atak, czy taka dobra defensywa ze strony obydwu zawodników, także nie wiadomo, gdzie szukać przyczyny. Zobaczymy, co pokaże starcie numer 2, zobaczymy, co panowie usłyszeli ze swoich narożników, jakie rady, jakie wskazówki i jak dobrze uda przełożyć się to na samą walkę. No przede wszystkim pozytywne jest to, że nie widać po panach zmęczenia tą pierwszą odsłoną, także mam nadzieję, Kolejne pytanie, czy są tak dobrze przygotowani, czy walka była na tak bezpiecznych obrotach, że nie zdążyli się zmęczyć.
Także widać, każdy kij ma dwa końce. Zobaczymy, jak dużo tych naszych pytań zostanie rozwianych dzisiaj. Tak, pytań całkiem sporo. Zobaczymy, czy runda numer 2 przyniesie nam odpowiedzi na te pytania. Jakub Wojtaczka, chyba większe grono kibiców zorganizował na hali, słyszeć wyraźny doping. Mamy nadzieję, że zmotywuje go to do nieco odważniejszych poczynań. Takich, których właściwie wydaje się Maciusik zaczyna wykonywać coraz więcej. Kiedy tak się przyglądam i oceniam poczynania obydwu panów, byśmy powiedzieć, że pierwsza próba obalenia. Przypomnieliśmy sobie, że mamy walkę MMA przed sobą. No zaskoczył tą próbą obalenia, ponieważ przez praktycznie połowę walki Wiesz, możemy mu dać czarny pas w usypianiu swojego rywala, po to, żeby w pewnym momencie zaskoczyć. Była próba obalenia, okazała się nieskuteczna. Cały czas dużo szachowania, dużo walki bez walki, dużo czajenia się, mało ciosów, mało samego mięsa, samej walki. no ale mimo, że zaskoczył swojego oponenta tym wejściem, pójściem po nogę, to tutaj nie było większych problemów z wybronieniem tego. Och, wreszcie jakaś dłuższa akcja, która składała się z 6-8 ciosów i tak naprawdę była jedną z lepszych tych akcji. Naprawdę niestety dla Maciusika nie udało się trafić, ale naprawdę dał sobie szansę. Tak, zgadzam się tutaj. Zdecydowanie trzeba postawić na dłuższe akcje, tym bardziej, że te początkowe ciosy nie dochodzą. Bardzo często z perspektywy trenera właśnie podpowiadam, mówię, słuchaj, twój rywal widzi twój pierwszy, drugi cios. Nie będzie potrafił sobie poradzić trzecim, czwartym, piątym. Zrób na tyle składną, konstruktywną akcję, że będzie w stanie go zaskoczyć. Myślę, że chciałbym zobaczyć taki obraz w tej chwili i zobaczymy, na ile ta taktyka okazałaby się skuteczna. Tak, także poprosimy tylko dwucyfrowe kombinacje. No, tutaj i jeden i drugi spróbował wejścia w nogi w tej rundzie drugiej. Czy zatem w rundzie trzeciej panowie jeszcze więcej postawią sił na te obalenie? Każda runda przynosi coś nowego. Runda druga pokazała próbę obaleń. Zobaczymy, co panowie zachowali. Jakie niespodzianki na rundę trzecią. Może jakieś brutówki w powietrzu, supermeny, strzelanie ogniem lub laserem. Zobaczymy. Lasery z oczu. Ale tutaj zobaczmy. Oj, ładna tutaj ta właśnie dłuższa kombinacja. Tam te lewe sierpy powchodziły. I właściwie na niej realizator opiera właściwie większość powtórek z tej właśnie rundy. Mało się działo, faktycznie udowadniają to zawodnicy sami sobie, kibicom, sędziom, że najwięcej daje właściwie taki odważny atak. No to muszę powiedzieć, że naprawdę Wojtaczka zachował sporo zimnej krwi, dobry head movement, dobry balans tułowia, nie dał się trafić i czekamy na takich akcji coraz więcej. No tutaj jeszcze stąp. No ciekawy ze względu na to, że i jeden i drugi nie może być pewny, na czyje konto poszły te dwie pierwsze rundy. Daje 51 do 49%. Może na chwilę obecną potrafiłbym wskazać na Jarka Maciusika, ale specjalnie zaznaczam tą niewielką dysproporcję jego przewagi. Po pierwsze nie jestem jej pewny, po drugie jeśli ona istnieje, jest naprawdę tak niewielka, że w łatwy sposób każdy z zawodników może ją zniwelować w ostatniej rundzie. No, ale rzeczywiście, gdyby któryś z panów obalił swojego rywala, no byłaby to zdecydowanie akcja, która zaznaczyłaby nam tutaj Sytuacja rundę. byłaby dużo bardziej klarowna, faktycznie miałby czego bronić, tak naprawdę obydwoje panowie. Pytanie, czy dalej gonią wynik, czy go bronią. Myślę, że nikt nie może być tego do końca pewien. Wcześniej pochwaliłem kibiców Wojtaczki,
Jakby usłyszeli mnie ku temu kibice Maciusika, faktycznie teraz oni odezwali się na trybunach, motywując swojego zawodnika do działania w ostatniej rundzie, bo to działanie na pewno przybliży go do zwycięstwa. Tak, no ale w końcu to derby, także tutaj jest również walka kibiców O trybuny, tak. o trybuny, tak jest. Oczywiście słowa walka, żeby tutaj kibice za bardzo dosłownie nie wzięli. Ja myślę, że usprawiedliwia nas już samo słowo, że jest walka kibiców, a nie pseudokibiców. Walka kibiców na coraz to głośniejszy doping i na tym się to kończy. Taka jest ich rola. Kwestię walki może zostawmy zawodnikom. No, była tam próba wprowadzenia, ale była bardzo widoczna i bardzo łatwo odpuszczona również. No troszkę poza takim czarowaniem, no nie ma chyba pomysłu. Poza czarowaniem czuję się delikatnie rozczarowany. Tyle te czary myślę wniosły właściwie gdzieś tam jasne, jak najbardziej. Nikomu nie każemy się oczywiście gdzieś to odpalać od pierwszej rundy, od pierwszych sekund, od pierwszych minut, ale faktycznie sama walka, jak sama nazwa mówi, musi troszeczkę walki prowadzić, trochę ryzyka. Tego myślę, że również młodzi zawodnicy muszą się uczyć. Ta walka, myślę, mało wniosła w doświadczeniu każdego z tych zawodników. Robi sobie bardzo bezpieczny sparring, co prawda do końca jeszcze 30 sekund, może coś się zmienić. No powiem tak, no bonusu za walkę wieczoru ta walka nie otrzyma. O, teraz było dobra. Dobra akcja, zaskoczenie. Ale nadal na walkę wieczoru może być mało. Także Tak. zostało jeszcze paręnaście sekund, zwykle czasu niewiele, ale dla chcącego nic trudnego, niech panowie próbują, niech prowadzą trochę emocji, na które czeka publiczność. Ostatnie 5 sekund, czy uda się sprowadzić? No, ciekawy jestem, jak sędziowie widzieli ten pojedynek. Nie mam nic przeciwko walkom, które kończą się werdyktem remisowym, ale nie takim, które kończą się werdyktem 0-0. Tak, tutaj A trochę ciężko było mi dostrzec wyraźną akcję, która mogłaby być właściwie przeważającą na korzyść któregoś z zawodników. Takie niełatwe zadanie mają na chwilę obecną sędziowie, to oni muszą zgryźć ten orzech. Zobaczymy, jaka będzie ich decyzja. no i tutaj powtórki. Tak, to była chyba najlepsza akcja w tej rundzie trzeciej. No ale też szkoda, że nie była kontynuowana. Tak, to była Większą kombinacją, dalszymi ciosami. zasygnalizował próbę obalenia, tym samym wyrzucił prawego overhanda, który doszedł do celu, ale właściwie doszedł też w ten sposób, że Jakub Wojtaczka już był na odchyleniu. Nie zrobiło to na nim specjalnego wrażenia. To, co powiedziałeś, idąc serią ciosów, właściwie każdy kolejny mógłby dołożyć kilka groszy do zwycięstwa, może do nokautu, ale o tym już nie przekonamy. Decyzja sędziów jest jednogłośna. Każdy z sędziów punktował to starcie dokładnie tak samo, 30-27. Zwycięzcą zostaje Jarek Maciusik. Jarek Maciusik zwycięzcą tego niewyraźnego dla nas pojedynku. Sędziowie byli zgodni, byli jednogłośni. Widzieli wszystkie rundy na korzyść Jarka Maciusika.